Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ижкарысь Кызьпу арама удмурт ужрадъёсты ортчытъян интыен кылёз. Сыӵе оскытон сётӥз Ижкарлэн тӧроез Юрий Тюрин «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн шоркарысь азьветлӥсьёсыныз пумиськоназ. Кенешчиос муниципал тӧрлыклы тужгес сюлэмшугъяськытӥсь ужпумъёссэс веразы. Соос пӧлын Ижкарын удмурт кылэз дышетонэз радъян, Кун Думае депутатъёсты быръён, кивоштӥсьёсты будэтон. Нырысьёсыз пӧлын чузъяськиз Кызьпу арамаен герӟаськем юан. Кызьы воштӥськоз со? Луоз на отын Гербер, Выль яке Толкелян шулдыръяськонъёслы инты? Арама удмуртъёслы кылёз, чурыт вераз шоркарлэн тӧроез. Инвесторы есть, будем смотреть очередной инвестиционный проект. Я вам обещаю, без согласования с вами мы там шагу не ступим. Пока это не будет согласовано и не будет соответствовать тем канонам, значит, удмуртского народа, раз это место ваше, ну, ничего там не будет. Мукетыз ужпум, кудыныз пумиське кенешлэн котькудӥз сямен ёрос тӧроез, пумиськылон инты. Шугъяськонъёс кылдыло правленилэсь ёзчиоссэ но люканы, бадӟым ужрадъёсты но ортчытыны. Потон амал ӵектэмын вал та югдурысь но. 7-а, 10-а сюрс тырыны общественной организациялэн сыӵе возможность, тем более Удмурт кенешлэн сыӵе возможностез ӧвӧл. Но туннэ со умой предложение сётӥз ук. Зал заседания администрациын, каждый администрациын со зал заседания вань. Отчы пыриськыны Удмурт кенешлы капчигес луоз ни. Малпасько, районысь кузёослы верамын луоз, и соос, малпасько, милемын сыӵе вераськон нуозы, и ми шедьтом. Индустрия ёросысь Удмурт кенеш интыысь ёрос администрациен кусыпъёсыныз ушъяськыны быгатэ ини. Валче кариськыса, соос быдэс карысь удмуртъёслы чаклам шулдыръяськонъёс ортчытъяло. Любой ужын, если огнад ке ужад, это трос уд лэсьты, а если кыӵе ке это коллектив ужан ке, это каждыезлэн аслаз быгатонэз кыӵе ке но, валамез, визьмыз каждыезлэн, соин ик ӵош ужаса ведь всё равно тросгес лэсьтыны можно. Пумиськонэз йылпумъяса, Удмурт кенеш огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова Ижкар администрацилы валче ужанъя тупанкыл гожтыны ӵектӥз. Таӵе ик пумиськонъёс ортчытыны но тӧрлыкен валче ужан кусыпъёс юнматыны дэмламын котькуд ёросысь ёзэтъёслы. Светлана Пикулева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кенеш огазеяськонлэн юбилеез улсын Вотка ёросысь ёзэтлэн ёзчиосыз пӧртэм ужрадъёс ортчытыны чаклало. Валтӥсез соос пӧлысь — ёросын удмурт кылэз пыӵатон ужпумъёс сярысь котырес ӝӧк сьӧрын кенешон. Отчы ӧтемын луозы правленилэн ёзчиосыз, муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы, ёрос кивалтӥсьёс. Пумиськонэз йылпумъялоз сяме пыӵам «Чеберинка» вожвылъяськон. Со 74 аресъем нылъёс куспын ортче. Вотка ёросын тросгес ӟучъёс уло, егитъёс нош туж ӧжытэз гинэ верасько анай кылынызы. Но котькуд муниципал кылдытэтысь удмурт нылъёсты шедьтыны тыршо ик. Хоть и туж умой уг верасько удмурт кылын, но соос тыршо. Асьсэ сямен, асьсэ сярысь удмурт кылын верало, анай-атайёсынызы лыкто, мар ке но дасяло, костюмъёс дасяло, и асьсэ сярысь удмурт сямен верало, кырӟало, экто. Удмурт кылэз школаын дышетӥсьёс кие ӝоген кема возьмам кузьым вуоз. Туннэ йӧскалык дышетонъя институт удмурт кылъя электрон учебниклэсь презентацизэ ортчытоз. Электрон дышетон книгаослэн презентацизы куинетӥ калыккуспо научно-практической конференци радын ортчоз. Сӥземын со удмурт педагогикалэн но журналистикалэн атаезлы Иван Михеев вордӥськемез дырысен 140 ар тырмиз. Конференцие асьме элькунысь дышетӥсьёс сяна вуэмын кунгож сьӧрысь тодосчиос но. Соослэн вераськон-кенешонзылэн валтӥсез ужпумзы — удмурт кылэз дышетон но пиналъёсты кык кылын вераськыны дышетон амалэз туала куронъёсъя азинтон. Мон пумиськонъёс радъясько Римын ӟуч анайёсын но ӟуч, кык кылъем нылпиосын. Соку нылпиос ог-огенызы пумисько но, соос тодо, анайёссы ваньзы ӟуч сямен верасько бере, нылпиос но ӟуч сямен вераськыны кулэ, татын итальян кылын вераськыны кулэ ӧвӧл ни. Удмуртия больничнойёсты сётъянъя воштӥськонъёслы дасяське. Табере электрон листъёсты висисьёслы соцстрахование фонд ыстылоз. Ужкагазэз эмчи аслаз компьютераз кылдытоз но соцстрахе ыстоз. 2008-тӥ арысен огдырлы ужысь мозмытэм, озьы ик нуны ваёно луэм но нылпиен пукем понна пособиосты уж сётӥсь интые ӵапак фонд сёталоз. Калыклы кышканэз ӧвӧл, уксё азьвыл кадь ик адямилэн карточкаез яке почта пыр вуоз. Пособиосты меӵак тыронэ выжизы ини кунысь 20 улосвылъёс. Шаерамы электрон больничнойёсты улонэ пыӵатон понна луонлыкъёс уг тырмо на. Вань эмъяськонниосын онлайн оборудованизы ӧвӧл. Но ӵапак Удмуртиын больничнойёсын югдур лэчыт сылэ. Кылем арын шаерамы улӥсьёс огъя 4 миллион нунал больничнойын пукизы. Выплатаос 2 миллиард манет люкаськизы. Али элькунын нимысьтыз комиссия ужа, югдурлэсь мугъёссэ эскере. Чугун сюрес вылын эскерон ужъёс мыно. Горький чугун сюреслэн Ижкарысь люкетаз «Нылпиос но транспорт» операция радъямын. Полиция ужасьёс рейдъёсы потало. Владимир но Свердлов улосвылъёс вискын, кытчы пыре Удмуртия но, 20 быдэ вуымтэос вӧсь луыны шедизы. 10 быремъёс пӧлысь куинез шаерысьтымы. Ижкарысь Первомай ёросэтӥ чугун сюрес кошке. Куарусёнэ та участокын 14 аресъем пияш бырыны шедиз. Чугун сюрес вамен потыку сое поезд шуккиз. Та учырез калык санэ ӧз басьты. Кызьы ветло вал чугун сюрес вылтӥ, озьы ик ветло али но. Татын адямиослы выжон куинь инты лэсьтэмын. Чакламтэ интыетӥ выжем понна 500 манет тыриськон юнматэмын. Со но уг дугдыты калыкез. Бадӟымъёслэсь адӟем каро пичиос, егитъёс. Соослэн ӵемысь пельёсазы наушникъёс пунэмын яке телефонэн вераськыса ветло. Озьы поездлэсь матэктэмзэ кылытэк, адӟытэк кылё. «Нылпиос но транспорт» акци улсын транспортъя полициын тыршисьёс пиналъёс пӧлын алон уж нуо. Ижкарысь Короленко нимо театрлэсь азьвыл юртсэ вуоно аре тупатъяны кутскозы. Та сярысь ивортӥз лулчеберетъя но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Вань ужъёс йылпумъяськизы ке, отчы «Айкай» театр потыны быгатоз. Юрт сётэмын «Айкайлы». Соос берло аръёсы отын ужало. 25 ар ӵоже асьсэлэн умой-умой юртсы ӧй вал на. Со сяна, отчы симфони оркестр интыяськыны быгатоз, шуиз Владимир Соловьёв. Азьвыл театрлэсь юртсэ выльдыны 10 миллион манет висъямын. Удмуртилэн асъетаз сое басьтӥзы туэ толшоре. Туннэ Якшур-Бӧдья ёросысь Тыло гуртысь школаын фестиваль «Дружбы народов» нимо элькун ужрад ортчоз. Ӵапак Тыло школа туэ Россиысь дышетскисьёслэн движенизылэн ужамезъя одӥгез пилотной площадка луэ. Огъя элькунамы 10 школаосын сыӵе ужрадъёс кылдытэмын. Тыло школае вуозы тямыс школаосысь делегациос. Ужрадэ 100 пала адями пыриськоз. Солэн валтӥсь мугез — егитъёс пӧлын ас лулчеберетты утён но ӝутон, озьы ик артэ улӥсь калыкъёслы гажан мылкыд пыӵатон. Каждый класс, каждый школа луэ ини дася аслэсьтыз национальной сцена, кылсярысь, милям украинаез дасяло, луоз на отын ӟуч национальность ещё луоз на, чиганъёс луозы на, удмуртъёс луозы, возьматозы сиёнъёссэс. Мон малпасько, веръяны но луоз со сиёнъёсты, шудонъёссэс, кырӟанъёссэс, мастер-класс возьматозы. Лопшо Педунь но солэн кузпалыз Зодок Россия вожвылъяськонын вормисьёс луизы. Та нуналъёсы Ярославль карын «Туристический сувенир» нимо Россия фестиваль-конкурслэн финалэз ортчиз. Россиысь 27 улосъёсысь 500-лэсь трос куриськонъёс пӧлысь быръемын вал 79 кибашлыос. Соос пӧлын ик Эгра черкогуртысь кибашлыослэн юртысьтызы усточи Светлана Цыкунова. «Лопшо Педунь но Одок» нимо ужез «Улосвыл сувенир» номинациын вормисе потӥз. «Лопшо Педунь но Одок» нимо сувенир малпамтэ шорысь ӧз кылды. Эгралэн «Лопшо Педунен шудон» нимо туристической маршрутсы кемалась ужа ини. Ӵапак та маршрутэн тунсыкъяськись туристъёслы ик малпазы таӵе кузьым. Россиын ваньмызлы яратоно матрёшкалэн тусыз кылдэм бӧрсьы Светлана Цыкунова, чеберлыко суредаськонъя усточи, удмурт дэремъёсты кисточкаен но буёлэн пу вылэ выжтӥз. Мунёос пушкы понэм турын кузьымлы зэмос удмурт шӧм сётӥз. 79 ужъёс пӧлын таӵеез ӧй вал, шуэ кибашлы. Удмурт сувенир вылӥ дунъямын вал. Шумпотӥськомы, дан поттӥськомы та милям сыӵе адямиосын. Вот. Ну и ми ваньмы, кин татын улӥськом, Эграын, ми туж но яратӥськом Эгра карт-гуртмес, ми татын улӥськом, и мон малпасько, что со ик юрттэ вормыны котькытын. Светлана Цыкунова кибашлыослэн юртазы 20 ар пала тырше ини. Со пӧлысь 7 ар удмурт чеберлыко суредаськонэз улонэ пыӵатэ. Чапак со бордысен ӝужаны кутскиз та ӧр. Нырысь ик удмурт лулчеберетэн, сям-йылолъёсын тодматскиз. Туж зол кельшытӥ, шуэ Светлана. Удмуртлыкен тунсыкъяськонэз буёлъёсын суредаськонзы улӟытэ, но ас удысаз вормыны сюрес усьтэ. Так как у удмуртов не было своей росписи, мы до сих пор плаваем в поиске, наверное. А что проще, вроде, раз у удмуртов есть свои костюмы, своя одежда национальная, есть своё ткачество, свои орнаменты, чего вроде проще, как попробовать воплотить в росписи эти орнаменты, эту одежду. Вот и родились такие матрёшки. Вераны кулэ, Эгра кибашлыослэн та нырысетӥез вормонзы ӧвӧл. Кылем арын та вожвылъяськонын Эгра усточилэн Эгра, Порга, Ворча матрёшкаосыз гран-при утӥзы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукналы та ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.